Halo Care Gamer, saya Hervin dari Care Gaming. Kali ini gear yang akan saya review adalah Digital Alliance K1 Mechanical Gaming Keyboard. Harganya kisaran 400-600 ribu dan bisa dibeli dari toko offline ataupun online tanpa pre-order karena sudah lama rilis di Indonesia. Pertama kita lihat build quality-nya. Keyboard ini punya baseplate aluminium di bawah switch-nya dengan desain floating keycap dan bagian dasar plastik ABS hitam. Karena ada lapisan logam, keyboard ini cukup kokoh biarpun nggak terlalu berat. Ditambah ada emblem DA Gaming di baseplate-nya untuk kosmetik bikin keyboard ini kelihatan keren. Kabelnya braided dan tebal, jadi nggak gampang putus kalau tertekuk. Di bawah keyboard ini ada 3 kabel routing, kanan, kiri, dan tengah. Ada rubber fit biar keyboard nggak gampang geser waktu dipakai, dan ada 2 racer yang sudah berubber fit juga untuk mengangkat bagian depan keyboard, jadi user lebih nyaman waktu mengetik. Material keycap dari Digital Alliance K1 ini adalah plastik ABS berwarna hitam, dengan font bagian atas transparan dan tembus cahaya LED. Font yang digunakan bertema gaming dan berukuran besar, jelas untuk dibaca. ESC keycap di keyboard ini berbentuk logo DA Gaming sebagai ciri khas, dan untuk Care Gamer yang suka artisan keycap mungkin bisa dianggap sebagai bonus value. Switch di produk yang saya review ini adalah Otomu Red Switch. Feel dari Otomu Red Switch ini adalah linear non-tactile. Jadi waktu ditekan tidak ada yang terasa mengganjal di tengah-tengah travel sampai dasar. Casing switch-nya transparan dan bisa dilihat di dasar switch ada LED-nya. Fitur-fitur di keyboard ini bisa diakses dengan menekan kombinasi tombol Fn dan tombol lainnya. Fn ditambah tombol F-Row adalah media control, media player, volume up down, volume mute, stop, previous, play pause, next, email, browser home, explorer, dan kalkulator. Fn plus print screen adalah untuk mengunci tombol Fn. Fn plus scroll lock adalah untuk mengganti 6 atau 87 key rollover. Dan Fn plus Windows adalah gaming mode, mengunci tombol Windows agar tidak aktif saat ditekan. Fn plus angka 1 sampai 0, pause break, insert row, dan tombol arrow adalah mode LED. Digital Alliance K1 Mechanical Gaming Keyboard ini punya 5 warna LED, satu di tiap-tiap baris tombolnya. Merah, hijau, orange, merah lagi, biru, dan pink. Tapi keyboard ini bukan termasuk RGB karena warna LED-nya tidak bisa diganti. K1 ini punya 8 mode LED. Kita lihat apa saja.
Khusus untuk LED dengan gaming mode, Kere Gamer bisa merekod tombol mana saja yang ingin dinyalakan LED-nya, lalu disimpan dalam profil yang bisa dipilih dengan menekan kombinasi tombol Fn dan 1 sampai 0. Tombol arrow atas dan bawah untuk mengubah brightness atau tingkat kecerahan LED, dan kiri kanan untuk mengubah kecepatan transisi LED. Sekarang kesimpulan dari review Digital Alliance Mechanical Gaming Keyboard ini. Keyboard ini punya kelebihan dari harganya yang murah, build yang kokoh dengan desain yang bagus, fitur tambahan dengan menggunakan tombol Fn yang banyak, LED yang berwarna-warni dan terang, dan ada 8 mode yang gak bikin bosan. Tapi keyboard ini punya kekurangan di font keycapnya yang terlalu gaming, dan di beberapa tombol hanya disingkat seperti insert dan pause. Dan juga switch automu yang untuk sebagian hobis mechanical keyboard kualitasnya kurang bagus dibandingkan Cherry dan Megatron. Tapi dengan banyak kelebihan, keyboard ini sangat pantas untuk dimiliki, terutama untuk Kere Gamer yang belum pernah punya mechanical keyboard dan budgetnya terbatas. Oke, sekian review kali ini. Kalau Kere Gamer suka reviewnya, klik tombol like. Kalau nggak suka, klik tombol dislike. Kasih komentar supaya channel Kere Gaming ini semakin maju, dan jangan lupa subscribe dan follow sosial media Kere Gaming. Saya Hervin, terima kasih.